Autoridade Munisipál Baucau, kuarta ne'e, troka hanoin kona-ba prosesu preparasaun implementa podér lokál, desentralizasaun administrativa, bainhira simu vizita membru deputada husi Parlamentu Nasionál Austrália. Prezidente Autoridade Munisipál Baucau, Veneranda Eurico Lemos Martins, konsidera prezensa membru Parlamentu Nasionál no senadór husi Austrália iha Baucau ho objetivu atu observa direta servisu autoridade, motiva no troka hanoin kona-ba preparasaun feto atu simu podér lokál no desentralizasaun ne'ebé tuir planu sei hahú iha tinan 2027. Ho vizita Exelénsia Señór Membru hotu, fó motivasaun atu feto iha Baucau prepara sira-nia an ba desentralizasaun. Tanba rai ninia dezenvolvimentu la'ós mane de'it, maibé feto, feto is good. Feto mós. Entaun, vizita Exelénsia sira-nian, iha senadora, iha membru parlamentu, ne'e hatudu ba ita katak feto sira mós hamriik atu dezenvolve nia rain iha setór hotu. Eis-deputada ne'e relata aprezenta kona-ba potensialidade hanesan produtu lokál no rekursu, lala'ok servisu ligadu ho administrasaun, liuliu prosesu tomak, preparasaun podér lokál, inklui partisipasaun feto iha atendimentu públiku ne'ebé atuál iha munisípiu Baucau. Aleinde ne'e, vizita referida apresia mós ho apoiu governu Austrália nian iha Baucau, liuliu parseiru dezenvolvimentu sira hanesan Partisipa no Tomak, ne'ebé durante ne'e kontribui autoridade no komunidade agrikultura iha Baucau. Entretantu, membru deputada Parlamentu Nasionál Austrália ne'ebé vizita AMB hamutuk na'in haat, kompostu Anne Urugat, Sophie Scamps, Dai Le no Mary Doyle, no senadór ida, Kerryn Leddie, ne'ebé akompaña husi delegasaun Embaixada Austrália iha Timor-Leste.